na. Ako na ang building yun ang fanaw kama. Lelewin nga. So na tiki. Fa pe a fu ya u leo mai di se au fanga mo ma pu a nele fa ian. Sili. Kon liari nga kala mga ko is fanga mo. Iris fanga mo, iris fang puwa. Kon fanga mo poy. Yo bali ready for my boy. Kakowo. Ako for my boy. Ay, takya lo uso na yan. Nilililising ko. Yeah. Mobua ona faktsai cha cha tuma langi ne ya. Ona na ni se. Buat ini mafatnya mai. Sa orang si king akaw niya. Kakiao ken men makainan lang. Wala kung Kadi. Fia umma ko ai kao ai mumuhi ai o na kali. Kala fi fa kali ne. Ora ngani fa ye. Seki. ai kung Ketika jauh tahu apa kan ini Awala yung leanga, ya kakowo fo ya la sa wala mo ka ko ya. Hip hip. Yeah, God bless. Mas famoso ya. Ko mai nga o le kele mau me le umang fai. O le la wa le fasa o me. Ne umang e. O la mako voi fasa o sa uma me ngai.